A fonna honna a. Ta ibor ti. Ca ibor na honna ci. Fori so. A, a fonna honna. Fuain zin asé, ín samne beci torokki óibo de dekír. Rohingya Koumi Fonnar Boardor torfóttun. Fonnar Boardor torfóttu aijja añárar ze Rohingya fonna gín forair, ín saibolla buli aiccé, yián. Mazé zetará haz gorér, gorí aiccé, ehóno gorát asé, muúmikki goríballa erada gorér, tará cúkuriya gorír, Allah taala. Boardor fonna ókkol forá de, ín maana mastor ókkol diyóre, kitab ókkol. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja 9 nombor sobok. Nana eén uggúa abasore hoó, zibá galor abasor fúañti nakottú niyole. Abar fori. Nahonna eén uggúa abasore hoó, zibá galor abasor fúañti na, na, niyole. Honna eén uggúa abasore hoó, zibá galor abasor fúañti nakottú niyole. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián óilde Madrasatus Sahaba Al Islamia, ziyánore Kumirhali Madrasa buli hoó zai. Ziyán kemp 13 maze asé, onora acá gorí bekkúne sinon. Alhamdulillah, añárar e madrasar maze yó Rohingya Koumi Fonnar Boardottún beca beci mehénnot ókkol gorádde dehá zar. Añárar asatiza keram ókkole fuain sáindore zebábe mehénnot gorér, alhamdulillah, sámne beci torokkir maze zaibóde dehá zar. Zeén niki guragara maiyafuain ókkol uddúa cúndor goríyore koumi fonnáre sámnor mikká barái loi zadde dehá zar, ar beca beci mehénnot gorédde dehá zar. Incáallah, añára aró sámne zodi beci mehénnot gorídde óile e koumor fuain sáin ziín asé, iín sámne beci torokki óibode dek. Rohingya Koumi Fonnar Boardor torfóttun añára fonná foraidde iín saibálla aiccé de yiánor maze añára beca beci cúkuriya adai gorír. Cúkuriya, alhamdulillah, hás gorí Koumi Fonnar Boardor torfóttu aijja añárar ze Rohingya fonná gín forair, iín saibálla buli aiccé, yiánor maze onora beci cúkuriya adai gorír. Hás gorí añárar kaida kitab ehón prai cécor dike, furai zargói. Toi furanor baade añárare ek klasor kitab dibo buli, muhaiya gorí dibo buli añára Koumi Fonnar Boardor fokkóttu añára acá rakír. Añára foila cúrur maze Allar cúkuriya gorír. Yar fore hás gorí Koumi Fonnar Boardor torfóttu, Koumi Fonnar Boardor maze zetará haz gorér, gorí aiccé, ehóno gorát asé, muúmikki goríballa erada gorér, tará cúkuriya gorír, Allah taala taráre beci beci jazaye háir nosib dan gorouk, amin. Yar fore hás gorí añárar ei Rohingya báca ibá beci dorhari báca. Toi ei hísaboré añára uggúa de báca accíl, asé, añára ehón fori sair, fori zaiyum de yiánoré beci beci nizor zimmadari buzíyoré, nizor koumolla, nizor dórmolla beci beci haz goríballa toufik nosib formok, amin. Assalamu alaikum warahmatullah. Rohingya National Education Boardor torfóttun aijja añára aiyóre, Kumirhalir ekkán madrasa asé, kemp 13 maze, ere sairgúa ustad asé. Maulana Nur Muhammad, logo nombor 131, Maulana Fokrul Islam, 190, logo nombor, Maulana Ayaz, 133, yar fore Maulana Ziabul Islam, 132. Tóile añára eçé de asé, madrasa yiánor maze Rohingya bánna ókkolore de asé, forafori ókkol soler, bout lamba cómoi dóra. Aijja añára aiyóre, Ítarar forafori ókkol sai añára beca beci kúci laiggé, ítarar forafori óre dekíyore. Toi zin añárar language, añárar báca. Tuñí zodi tuáñre modorasar mazé ziín kitab ókkol forar, íinoré zodi Rohingya fata diyóre dase foraito, Rohingyar huruf ókkol iín diyóre zodi kitab ókkol ziín niki asé íinoré leikká tákito, tuáñra hondilla gorí buzita bóli tuáñra fisón. Aziya Arobi zubanor mazé hoódde héçe mazé mazé kessú lofzó ókkolóre, kessú lugot ókkolóre añára fori uddú no fari. Ar bolke mani hoibolla beci beci word ókkol añárattú muckil ói zagói. Añárar ziín niki onorar dhoilla aró báiyain ókkol asé, tará eré Rohingya fonna foredde óite gele endilla Urdu, Arobi ziín niki asé, iínoré dase asanor sáte tará fori faribó ar mani buzibó. Endilla añáráre forai zargói, zargói de mazé miyala dase kessú lugot ókkolor mani ókkol hoóde iín añárattú monot no táke de, endilla kessú lugot ókkol táke. Añí zodi Rohingya fonna zani de óite gele, yátoba tuñí ze honó uggúa zuban zano de óite gele, gura guri dhakottú thuka diye de óite gele, tuñí ze ottór mazé niki foro, hé ottór mazé tuáñttún mani yián yátoba word íbar fora yián tuáñttún ai zaibi. Naki no aibo ze? Hétolla ar tuáñrar fuañre ziín niki báiyain ókkol asé, tuáñrar fuañre ziín, ítarare foribálla onorá hoiban. Añárar torfóttun ekkán request de onorá beggúnore, fonna ibáre kaida kitab fori fori boi táile no óibo, kiyólla? Sair fañs kelas foijjonto hé kitab ói giyói. Hádis ókkol torjuma goijjé de asé. Tuáñrattú hín foribálla azzan no lage ni, tuáñra zodi kaida kitab loi loi ze forat táko de óite gele, ar bad baki kitab ókkol asé ziín hoótte foriba. Bangla koumottú soón onorá. Bangla koumottú ziín niki hádis ókkol asé, iínoré torjuma goijjé. Kuranoré torjuma gorí de asé, Banglat foredde asé. Bormar mazé, Bangladecor hotá félo. Bormar mazé ziín niki Burmese language or mazé Kuranoré torjuma goijjé de asé. Patama duwe, dutiya duwe, hoóre de asé duwa, duwa hissá goijjé, 15 siyara, 15 siyara, duwa siyara gorí de asé. Kuranoré de asé ki goijjé, torjuma goijjé. Añára eré kucíc gorí de óite gele, tuñí, añí, beggúne miliyóre, Kuranoré, hádisore, ceer ókkolore, iínoré lekíyore de asé, añárar community re fohor gorí fari. Te uçé fonna ókkol fora de iínoré de asé, mana mastor ókkol diyóre, kitab ókkol mana onoráttu honíkka tiya foicá no loibo, kitab ókkol no loibo, mastore fonna fora de iínor tiya no loibo. Hé,